Welcome to EE Automation. We specialize in repairing autogates, replacing broken rollers, and bearings. Call us now at 012-405-8791. Assalamualaikum. Sekiranya anda ada masalah Autogate terbuka secara sendiri, tiba-tiba anda boleh lakukan ujian mudah ini dengan mengambil remote control dan berjalan di sekitar rumah jiran. Jika pagar mereka ada yang terbuka apabila anda tekan remote control, maksudnya pintu pagar mereka menggunakan frekuensi yang sama seperti anda. Untuk selesaikan masalah ini, anda perlu tukar dead switch pada remote receiver dan remote control. Langkah pertama, ambil screwdriver kecil. Ini cara untuk kita tukar dead switch pada remote receiver dan remote control. Okey, jika bahagian pertama ke bawah untuk receiver, remote control juga perlu ikut ke bawah. Okey, jika yang kedua ini ke atas, remote control juga perlu ikut ke atas. Pastikan 1 hingga 8 remote receiver dan remote control adalah sama. 1 contohnya kita turun ke bawah, 2 contohnya kita naik ke atas, 3 kita ke atas, 4 kita berada di tengah-tengah dan seterusnya. Kena pastikan sama. Thank you for watching this video, and please call us at 03-8062-5891 or 012-405-8791. And check out our website at www.eeautogate.com.my.